Buenos días compañeros, mi nombre es Galeano Jair Eduardo de la Defensa Civil Santander Punta de Girón. Hoy les vengo a enseñar cómo hacer un campamento, una fogata y un filtro de agua. Bueno compañeros, como pueden observar el lugar es cerrado. La única parte donde podríamos hacer el campamento es aquí, en este sector, teniendo en cuenta el nivel del agua, ya que en este caso no tenemos otro lugar donde poder instalar el campamento, la carpa o el lugar improvisado para construir una especie de albergue. Ya teniendo el lugar asignado para levantar nuestro campamento o instalar nuestra carpa, lo primero que debemos hacer es limpiar el sector, quitándole de piedras, hojas, palos, todo lo que interfiera en el espacio donde vamos a utilizar y vamos a preparar nuestra carpa o nuestro lugar improvisado para acampar. Ya con el lugar limpio nos disponemos a sacar nuestro camping. En este caso nuestro camping lleva unas varillas fragmentadas, la cual uniremos y poder armar nuestro camping. Siguiente sacaremos nuestro plástico, el cual muchos llevamos con el fin de impermeabilizar nuestra carpa. Y lo cual hacemos esto es porque si dejamos el plástico en la carpa, no va a dejar que ella respire, el cual hacemos el efecto de condensación en la parte interna y encontraremos nuestra carpa húmeda al otro día, el cual la mayoría de carpas no son impermeables por su tela. Entonces, ¿qué vamos a hacer con el plástico? Lo vamos a extender en la parte de arriba de nuestra carpa. Con un lazo vamos a amarrar de un lado de la carpa y poderla extender. Y en la parte del frente una especie de palo o estaca donde podamos anclarla. En las puntas como vemos que no tiene orificio, vamos a enrollarla con un pedazo de piedra pequeña y la amarramos con un nylon o cuerda delgada y la vamos a templar. Ya con nuestra carpa lista, lo que haremos es guardar nuestro equipo y vamos a observar la zona que encontramos para poder hacer lo siguiente. Quedaría pendiente de la fogata y el filtro del agua. Mirando a nuestros alrededores podemos encontrar un envase plástico el cual nos va a servir para poder hacer el filtro del agua. Inspeccionamos un poco más allá de nuestro campamento a ver qué podemos encontrar que nos sea útil. Al ser un lugar húmedo y rocoso, debemos andar con precaución, sabiendo dónde vamos a pisar para no tener alguna clase de accidente. Nos disponemos a volver a nuestro campamento para poder realizar los siguientes pasos. En este caso, para la fogata, nosotros tenemos un botiquín, el cual vamos a observar que tenemos elementos que nos va a servir como un algodón y también un poco de alcohol, el cual nos va a servir para poder hacer la combustión de poder prender nuestra fogata. Un poco de yesca seca, mojamos el algodón con un poquito de alcohol y procedemos a encenderla para poder hacer combustión fácilmente y poder hacer nuestra fogata.
Una de las formas para nuestra fogata es hacer un efecto reflector, el cual la fogata calienta en la zona de la pared de las piedras y refleja el calor hacia nuestro camping o campamento donde estamos ubicados. Nuestras tijeras vamos a recortar el tarro plástico que encontramos a la orilla del río. Para nuestro filtro de agua tenemos el plástico, la botella recortada y vamos a introducir primero un poco de algodón, haciendo presión con un palo para que quede ajustado. Le aplicaremos la siguiente capa, que es un poco de gravilla o piedra pequeña. Después de eso echaremos ceniza en la parte de arriba. Después de la ceniza echaremos pedazos de carbón. Después le aplicaremos una capa de arena. Y para finalizar le colocaremos un pedazo de tela o algo que sea similar. Como podemos observar, con una buena filtración nuestra agua sale de un color más claro. Para mejor seguridad podemos en la fogata hervir el agua, después de reposar poderla beber. Como pueden observar, el agua se ve clara, limpia y apta para el consumo. Fueron los 3 puntos básicos de sobrevivencia: un campamento, una fogata y un filtro de agua. Y siempre recordemos estar listos en paz o emergencia.